this friend of mine and friend and fellow artist that I admire a lot. I think when I if I would have to be asked about like who's my favorite writer. Thank you for saying, because I was going there. I think he would be the first person I say about Ntombela. We've been abantu abaninzi like, hey man, nikhethene nini ubucho Ntombela. Ntombela. Yeah, so he has this song that says Skula Sonke. Like ingoma yakhe Skula Sonke. I think I came across that song. Ntombela abantu speaking. Bengazi, but kunalento ndayinake uthi Skula Sonke. I was like, was elaphi wena lento le. So like he knows. Like andinothanda umthethelele kanye ndimveze but ungumuntu endinguye yabo. So i reality ukuphila kwakho yabo ingakuphazamisi yabo, kuqala uyamkela uba like ndinje yabo. The moment we accept ba unje, then you live comfortably. That's why abanye abantu, they are always out of character, because zikhona izinto abangafuna uzamkela ba ndinje yabo. So la nto xa uyifihla lana iphuma kakubi yabo. Yakhi the moment iphuma kakubi, then abantu bazothi yo yabo. The moment you like konke ukugula kwakho ukuphixesha ba like ndiyampha usana use ayaphile afumana ixesha nele, ndiyamfusa menchanda afumana ixesha lakhe apha, ndiyampha nosinethemfu like yonke lanto. It doesn't need me to a point but ngoku xa enye into endisappresayo ivele iphume kakubi, because into esappresswayo iphuma kakubi yabo, iphuma kakubi, qabhuka kakubi. It's like upipe amanzi obanjwe so aqungana apha amanzi xa igqabhuka kakubi yabo. So bayilana. I love ndicela uniphe i-social handles zakho. Ku Instagram iThongo Experience. Yeah, because I feel like xa umuntu enimamele like you in a state of iphupho. Yes. So on Instagram iThongo Experience, on Facebook Shaman Chant. Yes. That's the poetry side, and the poetry and personal side. Yes. And then the photography side, Sanuse Eye Visions. Instagram na ku Facebook Sanuse Eye Visions. Awukho ku TikTok, awukho na ku TikTok. There's libala na ku YouTube. It's the same. Ku YouTube it's Shaman Chant, and I don't know why I forgot to TikTok, because that's where my work is received the most. That is why bendifuna ukuyiveza, because xesha eninzi community it's there. Because na ku Instagram iThongo Experience. Whenever you search iThongo Experience izokunikeza yonke amanye links. Because search iThongo Experience kulentos like phezulu zabonke username kuShaman Chant, but the is it a tag or at iThongo Experience? Okay. Even naku TikTok at iThongo Experience. So by into kanjalo. On preferelanga something. Undit. Okay, there's this set. New set I'm trying to learn. Isintu siqala ngobuntu uthi sesisonwa xa bangalini bono zakho bathi bamuncu ingqondo eziqondayo zisebenza ukulazi ukunyemba amanyama Afrika. Ndilibuzile isiko, ndizibuza intakane zilo khange ndifumane impendulo. Ndafikela kukubhidwa kwingxoxo zebuyambo sibaninzi abahlomlayo xa sisithi ubuKristu bubudenge, kodwa buza ngeenkcukacha zenkcubeko kuvele kunqaba abantu ingathi lele xesha kakumkani uSigcawu kunqaba ingcibi zokwenza imikhonto namazembe. Ndivile uthetha ngezo Moses noAbraham
usithi ngudoti kodwa make sichube hlalutye zalapha kwantu ezoba uqhayimpi nodade uRhaxothi nalapha ekhaya khona manyala udade kamakhulu esendisele exhegweni sengumntwana mhlambi ke ugxeka kuzomela zakwinkosi iphuma amanyala mhla ngentonjane uphundlo isimanga sesiko livumela inkosi nampa phakathi zijudithi kwijaka silala abantwana intsuka yaziwa kubuza nokuhlala nezinhlabe edlale ngomkhonto ngoku nihluthi igunya nelungelo lokuhlaba ukuba ngenene lento bubudenge bencela sikhombe incwabali kakumkani ufaka kulungile ke nobalele lenkosi ukama ndifuna simbuzo kangqongqoshe kutheni wathengela amampondo izwi ngophondo lendlovu sebatsha nje thina siqonda ntoni ngendlovu siqonda ntoni ngobomi yena wayeyingwevu kakade thina sicela ugxeka kwikhiwane zange sathetha ngencindi isusa iqhabanga ebusweni sasuke sadumisa impethu sikhwaza ibuyambo singenalwazi ezinduku sezegwanishe uqaphela ungavuki phansi sacinga uqhathisile ndazi uMadlomo umRomakazi olalithandazile kwanguye evuka ethongile xaba phansi befuna kusiliwe uqamata uvele emveni kobunxele efunda iBhayibhile kanye ngibane emakuthiwa lahlekile incinga zomuntu so yeah le poem it's also dingumuntu othanda usiveza isiphiwo sakhe ukuba usebenza kanjani okanye ungenanzulu kuso ngepoetry yabo ndifihla pha ngumuntu oncedayo abantu ngehlobo enceda ngalo ndikhula kwindibano zethu okanye kwingxoxo zethu zobuyambo sikhokhilisa phambili ugxika ezinye inkolo so this poem has written ukukhumbuza abantu ba amen besirhalela ugoduka ubuyele ekhaya besingahalela ugxeka yabo like ibuyambo mina ndingathandi lantu ba man even nabantu abakhulayo abayijoinayo lento bayibona ngathi ibuyambo into yogxeka inkolo yobuKristu and also if you hear my line 9 is that ithi ndazi uMadlomo umRomakazi olalithandazile kwanguye evuka ethungile xa baphathe ufuna kusiliwe that's because ndinceda amagqirha like can this back up mna all of my clients have been traditional healers there's this question who heals the healer ndingomnye wabo you are the healer who heals other healers like all of my clients is in approach leyo kakhulu it's been spiritually gifted people that have been helping so as much as lento yokuthandaza ifike kabuhlungu kakubi ifike nabantu abafika nenzondo kuthi but it's real it's out there Thixo khona Thixo uyaphila noba singagxeka kuba like kwindibano zezibuyamba like this thing is western but I've felt it I've seen it yabo so ndingumuntu osebenza kanjalo ndibamba ngesandla kuphole xa kuvumile yabo umoya uyehla kukulunga apho ndibamba khona so yapho lento ba like when uyayigxeka lento but mina ndazi umuntu othandazayo ogqiba amanyanga abuya azothi ncokola naye avuke kuseni aphahle enze isinto yabo ndazi umuntu ovula iBhayibhile ogqiba kuseni avuka enze isinto kungabikho into imbi eyenzekayo kulunge yabo so Sanose ndiyabulela kakhulu ndifini ngathi uyowazophilisa nawe ngetana ndikuxelele ingathi uyaphendula nezinye izinto zami ekudala ndizibuza ndifuna uthi kuwe kena ndihlala nisitsho ndithi abanye abantu babona lo mhlaba into ephaleleyo kodwa akukho kubika ngako siye sidinge ke abantu abafana nani uThixo ke makwandisele namanyange bakhanyisele ukuthi apho ufike khona kufike kuqashuke nezibopho amathumba aqabhuke ndithi makube chosi kubele chosi tamakwe makube njalo amagu bethuna ndiyabulela kakhulu ningalibali ke usubscribe ningalibali ukushare nicommenteni this was one of ama seats where I didn't even feel like cookie camera up but thank you so much we are